is a blessing and prayer for our president," ci. In, sang thei mahmah ing. Ama i pate bangbang ahi zong, kumpi khempeuh lakah hih President Trump zah a ki-attack, a kihuiphan le a kido, a kisimmawh om lo ci in a gen hi. Bang hiam cih takin na lian seh ahih manin genna zong ngah hi. White House panin ah Topa Jesu lim a kilakhia teng tun kik hi. Pasian min a kilo nuam nawn lo teng Pasian min kilosak hi. Tua ahih manin ah ei Zomi Khristiante a dingin ah i upna panna khempeuh Lai Siangtho tawh teh ahih manin hih pen a tamzaw Zomite in zong phat dang a thupha i piak kha ding, lam khat panin ah amau i policy a sep dan lungkim lo zong hon khat hong kha ding hi. Ahi zong bang ahi zongin ah thu i ngetsak a thupha i piak ding pen i tavuan hi. A lim khat, i president a lim khat, a audio le a hla zong hi. Tua hi-in ah Obama president hong sep ding lai-in ah kei Korea ka sin laitak, master ka sin laitak hi-in ah ngah ding a zong um lo-in ah zong hoihtak ka en kei a, hong ngah takteh Kenya te ka sangkahpihte khat om in ah hong phone kei in ah, "Lian aw, ka gam mipihte khat Obama in president ngah hi," ci kei, ken migomte peuhmah cikmah ciangin ah America president sem ding a om lo pawl hi mawk ka hih ciangin ah ka et leh na man takpi in ah, bang hang a Pasian in hih a hong khat hih bang teel hiam cih question a om toto in ah, tua pen biakna siate in bangci dawng hiam cih leh, mipi in teel a Pasian kipsak ding hi ci. Tua pen Pasian i teel mah hi ci. Tua hi-in ah mipi a tamzaw in i teel a lungkim a i koih pen i president hi. Amah zong mi hi cin lohna tampi tak nei ding a, a cin lohnate thu i ngetsak ding, thupha piak ding eite tavuan hi ci-in ah Billy Graham i tapa in ah hong dangko tak ciangin ah ei zong tuni thu ngetsak ding hi hang. Hi-in ah, ken na gen kholkha lo ka hih manin ah, den khawng na gen teng tung kha ka hih manin ah, audio ngah maw. Tua hi leh Mangpau a Franklin Graham in ah a thungetna tua, a ei i thungetna i sak ni maw. America gam a daihna pen ka kumpipa uh i a sepna thupha om hen ci. Aman Mangpau a thungetna, ei zong thungetna i sak ni na. Hehpihna tawh vekin ding ni na, audio le visual audio tawh maw. A lem le lam ni na. Tua en ni na. Thu a nget sung ei zong mitsi ni, amen a cih ciangin ah ei zong a kik ni na. Tua khit ciangin ah a kul bangin ah zong tawh ni maw. In, i biakinn i neih tak ciangin ah, i sangin nuam zaw ding, kicing zaw ding, internet line zong hat zaw ding, tun pen i internet nangawn pen i phone pan a i hawh phei tawmtawm hi na, hih lai bang hih biakinn sung bang internet hat lo kipei valval ni lo den kei pian in, in tua pen kitheisiam ding hi hang, biakinn thak sawt lo nei ding hi manin ah tua hun ah i biakinn leina ten zong a bat le hong nusiat ding, pa medet khawng om nawn lo ding, a mai a ten zong, ya, khat a et ding, ya, khat kikoih ding a, mipi et ding, ya, nung a khat kikoih ding in ah, i mai a ten ding in ah, i bawl hehheh kul nawn lo ding hi maw, ding in thak ding ciangin ah, mawh mahmah ding. Ahi zong tua mah pen tun, zon tawm vive, bulh tawm vive, lep tawm vive, i manin ah tua ngak den dan ding hi hang. They thought they agreed that this is something they'll do, and so here we are. Today, this isn't politics. This isn't an endorsement. This is a prayer, praying for our Commander-in-Chief, Donald J. Trump. He is the President of the United States, and he needs our prayers, and God instructs us to do that. And so what I'd like to ask you to do is just join me now as I pray. And when I conclude, maybe you just want to pray your own prayer. But we need God's help, so let's pray. Our Heavenly Father, you tell us in your word, the Scripture, the Bible, that we're to pray for those that are in authority. And that's why we're coming to you today. We ask for your favor on the President of the United States, Donald J. Trump. Father, we ask that you would lead and guide the President as he makes decisions that affect not only all Americans, but freedom-loving people around the world. Father, we ask that you just give him wisdom, wisdom from you, wisdom to deal with the problems that we have at the border, wisdom to deal with the trade issues with our trading partners, other nations, wisdom as he meets with world leaders. This week, as he goes to London to meet with Her Majesty the Queen, Theresa May, their prime minister, and the leadership of that nation, our closest ally. We ask that you would guide each and every step that he takes. Father, we would also ask that you would protect him from his enemies. Give him health and give him strength. Today, I pray for the President's family, especially his wife Melania and his son Barron. Father, we're all flawed human beings. We're guilty of sin. We've all failed. We thank you that you sent your Son, Jesus Christ, from heaven to this earth to take our sins upon the cross, that he died and shed his blood for each and every one of us, and that you raised him to life. And Father, we know that you'll come into each and every heart who is willing to turn from their sins and put their faith and trust in your Son, Jesus Christ. So we thank you for that. And Father, we pray for our nation. And Father, we pray that you would heal the heart of this country and that people would look to you for guidance and direction each and every day. And Father, we pray this in the name of your Son, Jesus Christ. May your will be done. Amen. Amen. Thank you for joining me and being a part of this. Lungdam ei, biakinn ah tu kim hi. Topa na deihna kicing hen ci-in ah thungetna khopsak mate. Hi-in ah Pasian deihna, kumpi inn sungah Pasian deihna kicing ding, mipite nuntakna zong Pasian deihna kicing ding cih pen Khristiante i thungetna hi. Den a gen bangin ah America gam pen leitung a dingin zong na khempeuh phial a, a sang pen a i ngaihsut ahih manin ah a hoih lo zong tampi tak piangin, America gam siat ding a deih zong tampi tak hong piangin, Pasian min i lawh nawn lo ding a deih a panla tampi tak zong piangin, i sanginnte nangawn ah Lai Siangtho tawh kituak lo thu tampi tak a kisinna hi-in ah, tua kawmkal ah i khak gal dona ci dia, i Khristiante a ding a thungetsak ding tampi tak maban nei hi hang cih pen tuni-in ah Pasian mite, i siate in, ci ni, biakna makaite i siate in ah hong phawksak uh tuni-in ah lungdam hi hang. I thungetna Topa gam kumpi inn sungah, America gamah, leitung mah Topa deihna kicing ta hen. Tua pen i thungetna hisak ni-in ah tua in lungdam ni-in ah tuni pen mekhawm zong ne ding hang a, in mekhawm khit ciangin ah tuni lungdam kohna tan sawm high school zote i hong kanna tua zong maingat lai in lungdam hang. Pasal gen mah bangin ah lawpta, an nek ding zong lawpta ahih manin ah, i thugen pen sau lo sak kei ni. A kum a sim haksapi in ah, i tate in ah, i nungak, i tangvalte in ah, lai hong sim in ah, zawh ni uh nai lungdam ni in ah, bang thulu a vawh nuam i hiam cih tak ciangin ah, a deihhuai pilna ci-in ah, tua thulu kong vawh hi. In ah, a deihhuai pilna ci-in ah, a deihhuai lo den a gen, a deihhuai lo pilna zong, siamna zong tampi tak om maw. Hi, tuate sung panin ah, a deihhuai pilna, tua thu gen leng, tua thang i bulphuh ding Paunak a lian 9 a neu 10 pan 12na. Simkhawm ni, hehpihna tawh na Lai Siangtho na nai leu cin. Phone puate na, Lai Siangtho bu khawng phone na zangte na nai leu cin. Paunak a lian 9 a neu 10 pan 12. Paunak a lian 9 a neu 10 pan 12 simkhawm ni. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, Siangthopa theihna in thumuhna ahi hi. Pilna in na khang hong khan ding a, na nuntakna hong sausak ding hi. Pil lecin nangma phattuam nading hi a, pilna don kei lecin nangma suk nading ahi hi. Topa Pasian in a kammal i simte i tancian a ding a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah ei i nusiat gamah om lai hi leng, tan 10 nangawn a kah kha lo ding pawlkhat om kha ding hi hang. Tua hi America gamah high school a zote sung panin na bek hun kong cihna zong hi lo in ah, i kisimmawh nai lo in ah, i minam le i gam dinmun en ciangin i gamah primary school a zo liamliam tua nuaisiah a awh tam cihtakin tam hi hang. Middle school a zo lo tua ciang a awh tam toto in, high school bang a zo lo tam cihtakin tam hi hang. A kah kha lo bang tam citakin tam hi hang. A kah kha sunsunte sung panin a zo zong 100 ah 30 kum khatin pha lo in a langvang seh thum suah seh nih, seh li suah seh thum in dan 10 a zo lo ngekngek minamte le gamte hi hang. Ahi zongin tua gam khengin Pasian thupha pia hi tenna i tunna hi America gam ah. Pemta bangin khualmi bangin tung thingtheng hi mah ta lehang Topa in thupha hong pia a, a hanciam tantante a dingin hanciam theih nading lampite hong ngaihsutsakin, kumpite hi amau en bel Kawlgamte in i ngaihsut ciang kumpite ci hangin amau American people ci-in American mipite i a dikna uh, a citna uh, gam hoih le gam thupi ahihna tua a ziak zo in i scholarship ding ahi zong, i loan i lak ding ahi zongin hong gelsak uh in a hanciamte le a kipia zote a dingin hih lai pen Topa in thupha hong piakna gam hi a, tuni in a sang zo i tainaute hangin lungdam in angtang mahmah hi hang. Liamang San, Zolia, angtang mahmah hi hang maw. Melhoih Zolia ta in na sem tantanin sang kah lai cih mawk pen bel etteh thang mahmah hi. Zolia ngah phiuphiau peuh ka zong tu ziau hen na, koi ang khat teng tangval teng khawng Facebook khawng panin a kha kham ziau le zong a pha mahmah hi. Amah a sak lo in hanciam tantan, sum zong tantan in sang kah tantan, nakpi takin i bang etteh tak Zolia nungak pawlpi sungah i neih nakpi takin lungdam hi hang. A nu in, nu nem in gen in en ko bangmah thei lo ci-in na ip sawm mawk in nidangte pen nidang ciang na ip nawn het kei un ci zong kigen lo hang in maw, nu nem. I tangvalte bang heh bang lak leh na ip, na ip bua leh mi na bang laksak ding hi maw. Tun zong a sawt lo a, hong kilaksak na mel zong kithei lo maw. Hen lungdam hang e, Liamang San a kipan in high school zote, i nau nungak i tangvalte lungdam hi hang. Maban na suante khempeuh ah, pawlpi thu ngetsak ding a, nu le pa thu ngetsak ding a, na sanggam, na mipihte uh thu ngetsak ding a, note hangin na mipihte uh angtang to zel dingin, i Pasian lungdam zel dingin hong hanciam un, cidam un la, Pasian Topa i dingin Topa nusiam hen ci-in thupha pawlpi in hong pai hi ung ei. Topa minthanna ding hi ta hen. Tua in a deihhuai pilna i cih tak ciangin Lai Siangtho en leng tampi tak kimu thei. Tuate sungah bang gen nuam hiam cih leh, Daniel bu sung phawk ahih manin tua gen nuam ing. Hi in hih Daniel tangthu i et tak ciangin kumpipa Nebuchadnezzar lian, cihtak lian in amah hun lai in kei sangin a lianzaw ka tungah nih bek tang hi, ci-a a thupi mahmah kumpi lian, empire lianpi i kumpipa hi in zan khat mang hong man in a khanlawh ciangin a lungnuam lo mahmah in a mang a khiatna thei nuam in a ngaihsutsut le a mang nangawn mangngilh. A lungnuam lo luai ciangin mipil khempeuh kaikhawm in ka mang a khiatna hong gen dih un, a cih cih le mipilte in tua le na mang hong gen le kumpipa aw, tua ciang a khiatna hong gen un a cih le a mang nangawn mangngilh mawk ahih ciang ka mang hong gen un la, a khiatna zong gen un ci mawk. Na theih kei uh leh na innte hong suksiatsak ning, that mang ning ci mawk in kumpipa hong mai khin kei hi. Tua mipilte tungah dotdot hang mipilte na mang hong gen in a cihte kumpipa heh semsem. Kuaman thei zo lo hi pan mipilte in leitung ah hih pen a thei zo khat bekbek om lo ding hi kumpipa aw, a cih takte tua leh na bek un hong that ding hi ci-in that ding thu pia hiau hi ci. Tua a kithat ding mipilte sungah kuate kihel hiam i cih takte Daniel te lawp ta teng Pasian mi, Pasian teltomte hong kihel hi. Mipilte Pasian thupha piakte a omna munah thah ding thu a kipiak hangin suahtak theih nading Pasian itte hangin a suahtak nading thu piang hi. Halleluiah. Pasian pilna cih pen tua hi. Mipil leitung ah khat bekbek in thei zo kenteh a kici tua thu, thu haksa pi hangin mi khempeuh a kithat ding hi ta. A gam sungah pil penpen ten that leh tua gam bang a sawm tam. Giah lai maw, tua pen tua laitakin tua thu gingging in tua omna ciangin Daniel te kiang ciang hong tung in Daniel in tua thu a zak tak ciangin amau a ukpa kiangah, kumpipa kiangah hehpihna tawh hong gensak inla, hih thu tu le tu in hong sem nai kei hen, tawmcik tawm vei mahmah hong ngak laitak ding hen. Ka Pasian uh ka na hopih ding uh a, Topa in hong gen ding hi, hong laih ding hi ci. Halleluiah. Kumpipa in ah hih a vaihawm pen tawmcik mahmah ngak lai hen. Topa in hong gen ding hi ci. Leitunga mipilte khempeuh, khongkhai thei, aisan thei khempeuh in ah a theih loh, leitung pen maw, a omsa khat om leh a omsa tungtawn a hih sepkhiat leh a khiatna gen khawng, sepsawn khawng pen mihingten sem thei hi guai. A omsa khat zanga sepkhiat beh bang dat hiam teng khat gawm in a na khat piangsak cih khawng pen scientist le mipil misiamte hih theih sep theih, invention i cih, tua pen leitunga Pasian bawlsa a koihsa na hon khat om. Tun zat ui zai cih khawng, i vanleng khawng, i set i engine te khawng bang hiam khat pen a kigawm khawm tungtawn a kibawl le pen tua pen invention tena, inventors tena, developer siam tena bawlkhiat hi na. Mang zong pen a khiatna gen thei ding, a mang om leh pen khiatna kigen thei ding hi mawk in. A mang om lo khiatna gen ding cih pen leitungah haksapi khat. Tua ciangin kuamah kuamah in hih zo kenteh a cih takteh Pasian mite in hih thei hi mawk hi. Pasian mi hih hamphatna hih munah kilang hi. Halleluiah. Hih pen pilna a deih huaina hi ci hi hang. Tua hi na Daniel in ah a cih mah bangin ah, inn a ciah tak ciang a lawmteng tawh thu kikum in ah, thu ngen in ah, Pasian kiangah thu ngen in ah, thu ngen takteh Topa in ah hilh tak hi. Tua a mang gen theih nading, a kimangngilhsa, a kiphawk nawn lo mang le a khiatna gen theih nading pen thu a ngen tak ciangin ah Daniel te tungah, Daniel i tungah Topa Pasian tua siamna pia hi. Tuni-in ah pilna a deih huai i cih tak ciangin tua i Topa Pasian kiang pan a hong pai, leitung mihingte pilna le siamna le ngaihsutna in ah a theih pak loh Topa in ah a it mite tungah a piak pilna tua hi deih huai i ci. Halleluiah. Tua hi na tuni-in ah high school te, college te, America a sang khopite Topa in hong zangsak tak ciangin tua Topa kiang pan a hong pai pilna tawh a kizom tua thuphate hisak ni a ci hi hang. In Pasian tawh a kizop kei a leh leitung pilnate bel bang ci hiam cih leh paunak khat ah religious hi faith upna kihel lo in a tate education hilh lecin a kheltat mahmah dawi gilo khat hong piang ding hi ci hi. Tua hi na Pasian thu kihel lo a Pasian na khempeuh piangsak pa, pil le pilna pia pa a phawk nawn lo zah na pilna a kisate pen a vet mahmah, a kheltat mahmah, a ommawh mahmah dawi gilo suak thei ci maw. Tua hi na tuni a gen nop in ah Pasian kiang pan a hong pai pilna thu hi. Hi na Daniel in ah Pasian kiangah thu ngen phot ning, hun hong pia in kumpipa aw, ka Pasian na hopih ning ci. Tuni-in ah Pasian na khempeuh ah Pasian a hopih phot, Pasian a dong phot, Pasian kiang pan a pilna a ngah tanu tapa te hi ding in ah tuni a sang zote zong i pawl hi innkuan bek mah lo bang kawk khin Topa'n thupha pia ta hen. Tua thu a ngah khit ciang bang ci hiam cih leh Daniel, tua i genna pen Daniel lian 2na sunga tangthu hi in ah, sim suksuk leng 1na panin ah tua i gen pen tang a neu 15, 14 kim a om in ah, Topa'n a hilh khit takteh bang ci hiam cih leh amau a ukpa Ariok kiangah kampau kidawm takin a va pai hi ci hi. Kidawm takin ah amau a uk sawlpa kiangah ken hih thusim thei ta ing, ken gen thei ta ding hi ing ci-in ah kidawm takin a va pai khenkhen amau a ukpa Ariok kiangah gen hi ci hi. Kiniamkhiat taka thugen theihna pen nakpi takin a kisam thu hi. Leitunga i buaipih mahmah le nisima innkuan sungah i zong, i nasepna silbawlna, i community sungte ah i zong, i makaih sepkhawmpihnate zong i thuaklah mahmah, i nawklah den hiam cih leh kiphatsakna hi. Kiniamkhiatna tawh thu gen thei lo. Ken thei pen in, kei Pasian hong tuam hilh hi, kei theih bang thei kei uh teh cih lungsim khat tawh i pau ciangin mi in za thei lo. Mihingte pen i lamdang dan, amau thei lo napi kipilsak in va gen lecin za dah hi. Tua pen mihing khempeuh i pianpih a ciangin mihing khempeuh tamzaw thanem i ciangin kiniamkhiatna tawh i gensiam kei leh tua pilna pen mihingte in hasan haksa i ciangin tua pilna tawh bang kizui hiam i cih takteh kiniamkhiatna le gensiamna ci ni maw. Tua i thu theih pen bangci communicate ding, i gen nadingte tungah bangci puak thei ding i hiam cih tawh kisam in ah Daniel pen kiniamkhiat takin kampau kidawm takin ah va pai hi ci hi. Tuni-in ah laitan i neih ciangin pilna i ngah ciangin, zawhna i na ngah ciangin, i nu i pate ngaitan na nei lo kha ding hi, Mangpau na siam lo kha ding hi. Ahi zongin ah, tuni-in ah Topa kiang pan a pai pilna in ah kiniamkhiatna le kidopna tawh tonkhawm hi cih phawk ding hi hang. Kiniamkhiatna le kidopna tawh a tonkhawm lo pilna pen sawt kimang lo in ah kitang pek thei hi. In ah gua pen a ngek lai in ah kitang ziauziau, lawng kha leng, a kei le lawng kha leng, ko neu lai bangin ah inn kim a gua khawng huan khawng ah, tua gua, gua tuai a om sungah nute pate in gua kim ah paisak lo hi. Nawk kha leng si, a kitang kei le zong nawk kha limlim leng si, si mawk hi, gua tuai a tua gua a dawn maw. In ah, a hiang tua pen picing tawh nong khan ciang kui ngiungeu a om tak ciangin ah, nakpi takin huih nung ta leh, huih nungnung na lam lam ah kihek le in ah, si nawn loin kitang lo hi. Tua ciangin i heh pai lanlan na, i tuan lanlan den kei na, kei kidong kei, ken phawk kha keng, kei kithusim kei cih lanlan na khat den kei pen, gua tuai dawn pan tawh kibang in ah, tua pen tak nai lo, i maban ah i tak to nading, i kui ngiungeu nading, i huan ngiungeu nading tampi tak om nai hi cih tuni-in ah i phawk ding gen nuam hi hang. Kha sungah zong tua bangmah, i pianthak cil pen mi khempeuh hell sung tung ding kisai in ah, kei ka cih teh khual lo ding cih nai lo in ah, i pianthak cil kha sungah kibual khawm pen mi khempeuh bang hehpihhuai kisa kei in ah, i cing toto le a dandan khat theihsiamna tawh kithuah hi. In, tuan lanlan, puak lanlan cih pen lem lo, tua pen Pasian pilna tawh kithuah lo hi, kitonkhawm lo hi cih a gen nuam hi hang. In ah hih tua i gen kawm in ah, Daniel te lawmta teng pen eimah, ei sang se zaw ci ni, ei dinmun bel mi nong ngen bawl in kumpite Pasian hehpihna hangin i vanleng ding khawng hong kigelkholhsak in ah, vanleng sungah i tuan dan ding khawng tentan hong kipia ci hi bel cin maw, Malaysia ah. I tun ciangin i gamtat i nuai dan ding tentan hong kipia ci nai le ua, Malaysia pan a ten ah. In ah i pen Topa nong ngen bawl mahmah, kumpite ngen bawl mahmah hi. Hih Daniel te lawmta teng pen tua dan hi lo in ah, sal ah a kiman hi. Gal kido in ah, gal la lo ciangin a kiman ngiat hi. A mat, sal matte sung pan a hi ve. Tua ciangin Daniel te lawmta teng pen sal ah a kiman pen ta uh hi, mikhual hi. In, ahi zongin ah, den a gen bangin Pasian tate ahihna uh a hampha in ah kumpi sungah teng ding Topa in a koih thei hi. In, hih i penna vai pen a lunglut huai mahmah leh zong i lunglut toh zel a i sin a Pasian maipha i zonna toto nading a kisam khat hi. 2019 hih America gam kisimna ah pemta ci dih a, immigrant pen million 300 le, USA million 327 makna sungah million 43 pen ei immigrant hi a. Leitung mun tuamtuam pan a paikhawmte hi a, million 43 a, 43.7 pen pemtate hi a. Tua hi na, tua pemta million 43 te sung panin a tam penpen pen Mexico panin a 11 le 11.6 pen Mexico te hi, i gam vengte. Tua i President Trump a buaibuaina maw, hi na, tua sungah illegal kisim lo hi. Legal taka a lutte pen Mexico panin a 11.6 million pen Mexico te hi. Hi na, ei Asia panin a China te 2.7 million hi na, India te pen 2.4 million hi. In, nungin zong gen zel ing na. Hih ei i pemna ah Asia te, African lamte, European lamte i kilamdanna zong tampi tak na na om hi na. Tua sungah ei a pemcil, a tungcilte pen a tamzaw Mangpau siam lo i hih manin a, i nasep zong haksa diak in, i nasep zong ngaihtuah tawh. In tua ciangin a, i Mangpau siam lo bekbek zong i nitha tawm lo in a, income zong hong kilamdang hi. Hih America pen tun credit khawng i siauhna ahi zongin van lei ding hi leh, credit hong ki-en, tua credit bang hang hong ki-en hiam cih leuleu ciang, hih pan bangzah ciang sum nei hiam cih ngai lo. Credit a cihcih uh pen hih pa bangzah a muanhuai hiam, sum bangzah nei, a maban ding a limci hiam, a muanhuai tuak hiam hi lai hi ve. Tua pen hong check ding, hong muan uh ciangin a hong muanna uh tawh kizui hong muan tantan uh, hong kipia pan lengleng hi ve. Tua hi na, tua pen, tua khempeuh pen income pan a hong pai. Income pen bang hong kisai hiam cih teh, i laitan le i Mangpau siamna tawh hong kisai hi. Direct in kisai lo ci kha ding hi a, ei Zomite pen i background limlim hong gen lai pak zawzen le. Tan 10 hongte, buaih ngahte pen sakol hong zui khat in zong, nang buaih, ka sakol khat vei bel khat zin leng tua tawh kikim a ci lak a khang khia kha mawk i ciang a, laitan sang peuhmah a pi muh sawm ngiat lo. Tua lak a khang khia kha mawk i ciang a hong poi mahmah maw. Zong kigam pen gen i oi tak pen sang sia khat hi kha sung pen tun bel hong pha lawm zaw deuh ta, nak thei zaw deuh maw, i vuanthante, i kumpi nasem, i kha sung sangte. Nidang bangin a sang siate gen thei mahmah, vuanthante i cihte gen thei mahmah in a. Tonsim a vial khat kuli pawt lo leh vial khat a zin pen a kha khat sung tawh kikem lianlian a ciang a, sang sia khawng a neu mawk mahmah, vuanthang khawng a neu mawk mahmah ngeite hi kha hi a. Tua ciang hih teng i tun ciang zong tan 10 na om leh kei om lo, kilamdang kei a ci om ngiangngiang ding hi a. Zong man kha ding hi tu le tu in maw, phamawh lo ci mai ni. Ahi zongin a hun sau ah ei hih immigrant-te i future ding pen bang tungah kingai hiam i cih tak ciangin a, i khangthakte second generation-te a dingin a hih education a high school le college level i zawh zawh tungtawn in a i future hong kilamdang ding hi cih tuni in a i mai a tangtute in a hong lak hi. Europe pan a hong paite, African pan a hong paite, Asia gam pan a paite, Asia gam pan a paite Sente tam pen in a gen bangin a, amau a siam man uh, a khut siamna hang kimawl a kivak man a kileh sangkah in a sangkah kiciang a nasep zong suak cih dan hi in a refugee tam lo hi. India zong tua bangmah hi in a, nungin zong khat vei koi teng hiam khat a gen khin ing in a, income Asia gam pan a sang penpen pen i gam pen India te hi. Khuasung zung tuamtuam ahi zong, zato ahi zong i pai ciangin a, i gam pen India te na muh ciangin a, na muh sangin a, za lian a tu ding hi, siavuan khong nurse khong na om ding hi. Tua pen i gam vengte pen amau laitan le ulian tawh pai ciang amau a kha sung pen a huampi a kituat ciangin America hi, nei hi American Mangkangte sangin a huampi in a lut tamzaw hi, kha sim a teng khat lut sum lut nei hi. A zom ah China Sente hi na, a zom lai ah Vietnam te hi na, Vietnam te khawng Sydney khawng siavuan khawng man a om hi na. Tua dan in a business nasepnate zong ei mai ah China, India, Vietnam, Korea, Japan. Tuate ei mai ah na tai uh in a, tuate i et takteh a laitan uh sangin a kei le kivakna siamna khat tehteh tawh nungta uh in a sum na zong ei manin a income khang hi. Hin tuate sungah ei Kawlgam pen i Mangpau siamna i et tak ciangin a income a sang mahmah India te 80% Mangpau siam uh hi. America a om India te 80%, Japan te 84%, Philippines te 82% cih bangin a 80% kim vive i mai-ah te income 80,000 pan teng khat income a neite pen tua dan a Mangpau na siam uh, laitan na nei uh hi. Ei a bang ci hiam cih leh Bhutan te le Burmese te a pen 27% khawng in a Mangpau siam in a, 70% seh li suah seh thum in a siam lo pah depdap i hih manin a, tua pen income pen kum khat in a huampi in a hong kituatsak ciang 36,000 kim pha hi. 36,000 a ngah lo zong lai mai ding maw? Ahi zongin a tuni in a hih teng i gen takteh bang gen om i hiam i cih tak ciangin, ei pen Pasian in hong hehpihna hang a hih mun ah hong puak hi. Khang masate gen thei in haksa ta leng lungkia lo in a lamen ding hi hang. Khang nihnate in hong hanciam ding hi uh teh. Tua ciangin a hih laitan neih cih pen nang tan high school na zawh hangin hih tengah vuanthan sem kibang lel cih dan tawh kihen lo ding, sang zawh sawm limlim ding, ni khat ni ciang kikhai ding hi maw? Tua pen i nuhna niam luat man a laitan neite khawng i neu muh khakna pen i lungsim a man lian lo man hi na. Tua pen i hanciam to hi, i education le i sangkahna le i sangkahna tungtawn income kilamdang ding a, income in na credit kilamdangsak ding a, na credit in na future, na life, na nuntakna, na bawa, i bawa i America hong suak hi mate. Tua pen tuni in a i phawk ding lim gen nuam hang. Tua hi na hih Daniel te i hun lai hi ciah kik leng, Daniel te i credit pen, amau i pilna pen Pasian hi. Pasian in amaute tungah pilna pia in a, kumpi liante tungah maipha, leitungah pil a sak khempeuhte theih zawh loh ding pilna Topa in hilh ahih manin a, tua amaute hampha hi. Tuni in a tua Pasian mah nang le kei Pasian ahih manin a, hih America gamah Topa in Zomite hong mawk koih lo ding hi. Hong tonpih ding hi. Tulaitak a i haksatnate, i vaitam mahmah, pulak dekdek ahi zongin a tuate khempeuh kantan in a, nang khangah, na tate khangah Topa in a ngimna tang hong sak ding a, tua Topa aw i zak ding bek a kisam ahi hi. Tuni-in ah tua Pasian tawh a kizom den Zomite i hih, Pasian tate i hih nakpi takin ah thupi ahi hi. Tua hi-in ah Kawlmang a gen theihna tungtawnin ah mi tak a mipil khempeuh a kithat ding lak pan suahtakna ngah in ah Topa in ah a mite zong tua bangin ah na na uh ci ni maw. Hi a deihhuai pilna i cih pen tua hi. Paunak Lai Siangtho i simna sungah bangci na gen hiam cih leh, pilna, Topa zahtakna in pilna kipatna hi. Siangthopa theihna in thumuhna hi, ci hi. Tuni-in ah a khaici nei khin i hih manin ah miam khai ngen. Halleluiah. Pasian i theih a, Pasian ate i hih pen tua pen a khaici hi photphot hi. Tua a khaici pen lei hoihna a kiat ding kisam hi. Lei hoihna a kiat theih nading dena cih mah bangin sang i kah kul hi, pilna i hanciam kul a, Mangpau a pau thei lote in zong a pau thei ding hanciam ding hi a. Tuni-a mal nih a pau theite zing ciang mal thum pau thei sawm ding hi a. Thank you ci thei, sorry ci thei khin. Tua hi zong bang om lai, behlap ding. Thank you, sorry, please. Bang om lai ding. Tua teng thei leng zong na mai a tai nak le mai phamuna cing tai mi Mangpau thum, mal thum. Na behlap lo le bang om lai. Go. Bang kisam lai, come, bang. Bang te om lai le, hi le lai le. Tua pen behlap thei ding na, behlap ding. Hanciam ding. Sia, tua i lai tua i Saizang a siapa bang a le siapa min. Sia Hang in ah, a kigel a takpi mah zong i khan zong ken bel zang i lo a, a gel i gen kei le sorry ci ni na khan zong mana mai sak kei la. Japan a transit a paina, a paina ding thei nawn lo man ta ciang a khat hopih le la, gal gen hi ci ci, a paina ding gal gen a ciang a tung thei nawn lo a ciang a, a tawpna a uniform suit khat hopih na ban a man lian ci lo. A gen ciang a, no, you go, I go, two go, ci ci lo. You go, I go, two go. Tua ciang vai lem lian ci lo. A hian a zong pai pen le, a tukna tung le. Tua ciang a i Mangpau siamna pen, mi minthang si, pa siam sing cihna ding kisam hi lo in a, nisim a i zat theih ding khop. I tupna a tun nak le a cing ei ta le. Hi, ei mi sungah ka pa dang mahmah hong gen man kong sa zen leng. Ko a ni na pangte ni lim ci sak pina zam lim no. Maitai mahmah in a, a inn khawng ko Mangkangte hong birthday zang a sam hi. Birthday bawl ciang a Mangkangte a inn muai sam ngam. Zomi bel ken tam mu nai lo ka ciang a pak ta bel mai no. Naupangte na tawm kei lian ziahziah. Kei bang a na pian kei ma a na pian lo Mangkangte tawh pawi bawl hi le le fan lo maw. Hi maitai. A maitaina bekin thu tampi gen hi ziau le le maw, amau i pau thei zahzah a lawh thei khin lo in tua man khempeuh pen maitaina tawh zong mai ciang a, maitai le na le na khempeuh pen a kisenpi a lem mai ciang a, tua pen thupi mahmah in tuni-in ah, hih na i Mangpau theih le, hih i laitan pen i America gam ah Pasian zom in ah, i Pasian muang in ah hanciam mahmah ding hi hang ci-in ah kigen nuam hi hang. Tua in ah tua khempeuh pen, lawhcinna khempeuh, tua pilna khempeuh pen Pasian tawh kizom in ah, Pasian tawh a kipaikan den hi, Pasian kiang pan pai hi. In pilna in na khang khan hi ci hi. Hi tampi hi, hi average a kituak ciang cidamna zong pen Kawlgam khawng kisibai a ve maw, i lung na gim, i taksa la gim ahih ciang ahi. Gam nuam khawng pen nasep gim hang i ci hang i nek i dawn hoih mahmah hi. No na tuat ngeu hiam, ken kong tun cil tu dong mah tuat zel hi. Kal khat sungah i nek pen inn lamah kha khat sungin ne zo lo ding hiam, kum khat bang zong pawlkhat om mai ding hiam. A khat khawng go in a tanau kisam in a, dehtaka tui huan suk in, a tungah tua a lam dede pen a mu a man lam hi, ci ve tui pate maw. A mu a man lam hi, hi dawn leu cin na mu mi rung bung ding hi cin zingsang thawh ciang a mit en in a mit a hung tak hi. Tua pen ak i khawi ciang a, a gawh phat hun pen kha nga kha guk ciang a gawh phat pai. I nute dehtaka ak hong khawi ciang a kum khat a ak nih vei khawng a kigawh thei bek nai maw. Hi ni cin omna ah tua munah Topa hong khaina, Topa na tua munah hong tengsak hi. Hen i gim i tawlna zong Topa na hong vak hong sik tonpih ding ahih manin ah lungmuanhuai hi ci a gen nuam hi hang. I khang kikhan ding, i cidamna kikhan ding, i melhoihnate kikhan ding, i kipuahzia zong kikhai ding, hong kikhan, hong kikhai ding, kilamdang ding maw. I maisuah zong kilamdang ding. Kei zong nong et uh ciang ka mai, ka Facebook kong en le ciang kong tun cil a ka mel le tua kum nih ciang a ka mel pen tawmkhat hong lem zaw deuh teh lo dia, na nei na ci. Tuma kum 5 tawh en lai le kikhai lai, tuma kum 10 bang en lai le Facebook a zang pai teng na nei na ci, kum 5 na mon nakpi tak a kikhai hi. I neu lai man khawng en kan leu cin ti, Tua hi in ah i khang kikhal, i an nek kikhel, i mel kikhel, i citizen kikhel in ah i pilna zong le i lawhcinna, i credit zong kikhai ding, i nuntakna kikhai ding a, tua tungtawn in ah Pasian in mi tampi tak hi America bek hi lo in ah Zogam nung kiu nei lo in ah Pasian in ah ama hotkhiatna lianpi hong piansak ding pen Topa ngimna ahi hi. Tua Topa ngimna i nuntakna sungah Zomite sungah Topa in a thanin hong tangpisak ngiat ta hen. Tua tupna tawh kalsuan ding hiam? Kikhangkhan ci. Nuntak zong sau zaw. Tuate kikhel, tampi tak kikhel. Na nuntakna hong sausak ding hi ci-in ah, a zomah pil lecin nangma phattuam nading hi a, pilna dong kei lecin nangma suk nading hi ci hi. En tun China i cih hong khangto mahmah in ah, leitungah America zom in ah super power hi ding hi a ci tampi tak om in ah, thu tam a kan khol lo, Kawlte pawlkhat bang Myanmar a tan khong, Myanmar radio khong bek a ngaite khong bang hi leh, seh pen thupi sa lo in ah leitung bup a zo ding a sa om ta hi leh, hong khang mahmah in ah. Ahi hang Sen gam pai nuam a passport bawl a visa siau leitungah kisa nai lo hi. En tua dan hi, Pasian ai i level a kikhaih dan ci pongmong i simmawh nai lo maw? In ah tua munah Topa in hong koih in ah tengsak in ah tampi tak phattuamna bawl zo ding hi munah Topa in hong kha hi. Tua hi in ah tuni in ah i lungdamna tampi tak om in ah, sangzote hang i lungdam in, kha khat khit kha khat hong tonpih Topa hang i lungdam a, tuni in ah hih a deihhuai Topa tawh a kizom leitung mite khempeuh in a theih zawh loh pilna a piapa mah pom tinten den ni. Hanciam ni, bangmah i tuak zongin ah i nuntakna khangkhan ding, i nuntakna khel ding, hong bawl hoih ding, hong etlawmsak ding pilna pen Topa hi a, tua Topa deihte i man miang pha hiam ci-in ah tuni in ah a thu tua teng i gen thei leh Topa in a thu i gente teng ciang a thupha hong piaksak ta hen. Upa a om thei teng li in ah hong ompih un la, a gei a a sabuai kikal a ka din theih nading zong hong bawlsak pah un la. In nekkhawm na ni in ah, nekkhawm in nek khit ciang zat ngei bangin ah, ei bekin Topa phawkna nekkhawm a ne hi loin, cimawh dongtuamte i phawk den nading sumpi zong kaikhawm ding hi hang. Nekkhawm i nek ciangin ah zong a kingak khawm ni maw? Ken a kingak khawm khawm mah kong sak leh, a ne masa khawm om hi leh kilawm in ah, hehpihna tawh i nekkhawm i nek ciangin ah kingak khawm ding hi hang ci-in ah hong tangko nuam ing ei.